Se egenderete kurichingira ritukuri esuguku rero rigigati yabonchereria ao kurwase omuchi obosongo anene mono kurwase ensemo ya wet market besokire na kwerera ogokonga kubonchereri bwabo gukwana nabariki ase ensemeyo nigo bamuchiro muraibwense Daktari William Samuel Ruto ase okubangaina igoro yogwonchereria obogima bwabo korende kogendera kobokomya se barireira yoguchigusira oyo korige kerugo kyoburaibwense Daktari Fred Matiang'i erikoreta amonchererio imeyese roboti rwariganiwe no musakito Petwell Machini kentonkeyo bana boke skuru ya igoiru ntoro chomo gako ya se togo simba ya bana kare kwa chete go kama ntuba na kare mo go kama aimo koira kongwa cha go iti market ka kina intu to eno ka ki simba na go so simba ka ki na go sorora ga osore era tinta ke tukamara ebyo negati yebiriro bya abonjoria kurasinsemo ya marigitime yo muchobo songo abo besokire na kwemurungania igoro yo konga kubugima ase esugukweyiga ndochenga Kenya twasirire twakagete ngambu jeta gukora kumbe twasoiro umuriro gati uchumi yasarekire una yasarekire nyasato konye nigo birense munabono ase sukweye emyaka ya etire nancinarabeire ga saidi ye myaka ya 20 emyaka ya etire kurumaega ebyasara nigo byarenga ko bebi yapi kurende bondo totebe kuru mwaka oria gocha omwaka oyo ebyasara mina igo birense mono sana buna igoro ntwakagerete nga ebyasara mbibe egere bikonya abangina ase school fees ase umutienyo gocho January kurende etanapu y'abantu bari barenge gocha kogora nigo barenge inse mono okwanekire kyo nigo bamukiri muraibwense Muskwiri Ruto asoko endero kunyobugema obwabaliereteira na igara tukuni akabuga kuboncheria wale koni paka twagenda nyomba nona bagakabanja poto mabwe bono gotebanga nga mama mboga na boda gakitiganda koboli Ruto gakyumura yone tari bobe poto mabwe bono etware koira magoro igoro toro ryo motunze lakini bono nchendo chenga poto mabwe ya tosinyi twachiro gokore biuni abosonga maene twasinyiru mamba mboge iwa tatebe tintuanya konyero nande bado ntogende takonyeganyara bora nyoro konyi bwate nchirago changoche abarai bwo murangira so murai osoro murai simba abarai bonse pia bachempicheito wori ango murai adiri atoete muna bangina bechinye ninga ya achiete gochi echinga kichicho nigo barireira yokumusira Dr. Fred Matiang'i asiganga yaye yokonikinga amonjure ahona kunyaka baga gwikiraniwa asubuchore wanene bore bosyo ntongo saba chensi eitabwata chikati chensi ebwata chikati ni numwa chete kuoi Matiang'i ntu Matiang'i ntotageti no ane siringi yaye Matiang'i ntotageti atosere etotagete Matiang'i chensi nabo bachete komoya nainde bamoya chikura egara tororengo gosense yeito ka Matiang'i nacha gonchoka Matiang'i se na toroseriense ochumi gaki yakongire gakitolegererio monguru ito oyomo Fred Matiang'i nera togokwira nentu nyamanka yakora bokumake nentu no tole gabu nabagusiba mintu onye moigwete none chikabira chindero goro chikorera iko chikorera nga ochumi nga iboto gochia abana baito bagoteunga soma gasteyo lakini mono chensi bwata chikwe morore Matiang'i gakimomutiga kwana rende se muna toro cho bugimobo mboto kongerete bwato kongei ntubwati kende macha koruka yo cho ikaransa ya ntoro asibono baburire barei bakora no mugamana we county ya Kisumu Paul Simbarati na barei bande weson negati nakubakonya esugukuna barabo bana rende toko borio mogako ito Simbarati na into tali kimoja to inyore tanya goeta market wait market kurumate no yani batoya nonye nesuguku na into tali kimoja moto inyore moeta kurumata isuko maate Simba asoro koigwete riogieri na into eta kurumata to mobuko imogo sera abandi omurai na tebete nga ebare igoro gari nga ngoto kamera bari ngai bago kama baira mama mboga barawe moto ebete kama igoro mwatoretera na into mama mboga ntokorera bagusiba mino lakini bone gae munurigeretie town abantu ndoche ni biashara lakini biashara bitakoretiki bitaigyo bono gaki
tiga tuburia baraya mutagotorora kina intugo tento nyore kende tutwere matenzi. Kuripotiria Ensoko TV kuraiga sechiro ya marikiti memo chubo songo kaunti ya Kisii Chepetwel Machin.